Used to be frightened, jumping from mountains, but now I'm enlightened. Indhamdagi nungdangda tawgadaba skin care du ngasigi video sitaise uchage ingbani na mai tabaga se yam tanbani ising bawo theningdabani adubu mai sungsoi soidana bangi tabiyu kaigino da indhamdada ne hen skin je care loba darkar lei ahan bada oil based cleansing balm natraga cleansing oil ama hekta yai ama lawjare kaigino da aikoina ayukta sunscreen taigi badina aikoina sunscreen je chumnagi water based cleanser amana mai taba matamda skin dagi chatpa ngamde tu khongda napsallaga lei aduna oil based saibadi thau yauba cleanser je siznaba matamda ngasai taigiba sunscreen ado skin dagi irai laina thokle natraga makeup tawgibo oirga su yai aduna matam pumbada nungdangdadi oil based cleanser amana hana sungsoi soidana maki mai tabiyu si tawba taragadi skin da napsallaiga leiba amotpa adagidi makeup aduguma mayamsingdo irai laina thoklaeba oil based cleanser siznaba matamda sumaina tawdana second nipu yankai haidi minute ama muki changda dumaina loina bag nalaga lawthokpiro khawri su loina bag sengdokpiyu aduduga si loire haira matungda ising achambana chamthokpiro ising achambana chamthoba matungda sidaida first cleansing loire aduga makha taba double cleansing habidi water based cleanser ama lobiro aduduga sisna amuk mai ta thokpiro karigi damakta khoina amuka muk mai se tarino haiba kanda ngasai oil based cleanser duna mai ta kibagi mare khara thaurek hai tare ko adudo ekogi skin da leihaweba adu leihoba sing ado ekoina water based cleanser mana amuka double cleansing habidi amuka mai taba matamda ahambada tabada senghodaba sing ado sina amuka hena sengdoeba aduna ekoina skin care phana afaba taiba taragazu haidi tu khongje phajana sengdoktaba taragadi mai je nan bangamde maram aduna double cleansing tawbase adukki matik maru oi hauzik amuk mai do ising achambana phajana sengna ta thokpiro aduduga mai do kabak chotlingai pura kangjingai matam seida toner ama lobiro aigi oinadi sigi toner se nungdang da season ba nungai je kaino da ma se amna hydrating oi aduna rose water gumba seasoner ga su yai songi manakta toner leitaba taragadi aduna smaina tawdana ai layer ani muk taijare toner se Indhamdadadi skin je yamna dry oibanina yari makai marik mahau piba product sing siznaba se yamna darkar lei aduna toner si tairaba matungda haipetang khutna humai humaga kanghalle aduduga khara kange hairaba matungda sheet mask kama lawjare aduduga si sena nappasu yawi aduduga ngasidi ai napjaroi aduna ordinary gi nice nina mai 10% plus zinc 1% si lawjare aduduga si se mai da taijare sigi serum se natraga su songi manakta leiba vitamin C serum oigera natraga retinol oigera ama hekta tairasu yai ado ngasidi aina uchariba si yamna basic oiba yamna tangai phadaba icham chamba skin care adu mayam da uchabani ado sigi serum se ahamba taiba matamda ngawraga leigani ado ngaihaktang leiraga skin da dum chupsangi aduna kemta wabiganu hojik mai du haipetang humai humaga kanghanbiro aduga makha tabo oina treatment haidi treatment gi oina hai tari si je taidrasu yai ado ai gi oina di ai gi mai se khara scar nung dark khara leibani na sigi phanabagi damakta azelaic acid se lauraga taijare dark leiba mafam du da khak tairasu yai ado ai gi oina di nungdang da mai gi loina bak thungnaba taibana hena nungai jai mathang da moisturizer ama lobiro aduga ai gi manakta sigi moisturizer ani sidagi ai ama khanjarage aduga ngasigi oina di sigi sleeping mask se moisturizer oina dum seasonal su yai aduna sije laure aduga mai da taijare hojiki mamangi azelaic acid so taidraga su yai ado ai gi oina di taibani aduna direct serum loiraga moisturizer se dum taiba yai moisturizer taibazina ekoi ngasai taigiba product mayam adu nuksitta manil oina paithokidana ba ahing chupa nungdang do skin do marek mahau piraga leinabagi damakta taibani aduna khawri da su taiba kaubiganu ekoina matam pumbada skin care tawo matamda khawri ji su mai da tawo dumaina dum tawbiyu aduga khutta su ekoina khakka kangdana ba lotion natraga coconut oil gumba taibiyu sisina ekoi intamda je khutse yamna kangba heli lotion pada Lipbalm ama lawbiro aduduga chimbal do phajana taibiro kaigino da chimbal sisu yamna khrakka kangi inthamda da aduna matam pumbada ikoi chimban jidai da Lipbalm ama dum taibiyu matang seiza inthamda gi nungdang da tawgadaba skin care sida leijare haiba product sing se loina bak siznagadabani haiba laite songi skin ga chanaba songi skin da hena nungai jaba product sing ado dum siznaba yai aduga matam pumbada makeup lawthoga tumbiyu. Thank you so much for watching. Bye bye.